Pa še zaključna misel, prepustim tebi. Prisluhnite sebi, prisluhnite svojim sanjam. Naj vas življenje vodi tja, kamor si želite. Mogoče bo vmes prišli kakšni dogodki, kakšne osebe, ki vas bodo peljale po drugi poti. Ne vem, pojdite za njimi. Mogoče boste ugotovili, da to ni tista prava pot. Boste šli nazaj, pa obrali novo pot. Ne bojte se. Živite življenje, živite domišljijo, predvsem radi se imejte. Jaz pa želim samo to, da si napišeš najlepšo pravljico svojega življenja. To je to. Pa smo spet tam. Pa smo spet tam. Hvala vsem gledalcem, ki ste nas spremljali in se vidimo v kratkem. Čau! Čau, čau. Pa ne jokati, cvec. Če zbiraš takšne besede za me, da me ganejo. Tak je. Sedaj se pa le stisnite k komu, ki ga imate najraje. Ja? Pošiljam vam en ljubezenski čau, čau. You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul. Never separated, you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing, I won't let you go. Hearts of fire through and through, follow me, I'll follow you, we will pursue everything together do. Tests and trials, love renew, yeah, we've made it, we've always been proven true. We've always been proven true. We were made for each other.